วันนี้นะมีแขกรับเชิญพิเศษเลยมาจากประเทศฝรั่งเศสเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ไนกี้ที่ฝรั่งเศสนะฮะที่สะสมไนกี้นะฮะซึ่งในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีรองเท้าไนกี้วินเทจนะครับปี 90 80 70 เนี่ยครับมากกว่า 2,000 คู่ I think to create the sneaker museum in France, this is the first time in France. Just do it. Can't be serious, man. จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ไนกี้ที่ฝรั่งเศสนะครับจะมีเจ้าของด้วยกันทั้งหมด3คนก่อตั้งก็คือมี1ซีรีนดิสแล้วก็นีบัวนะครับซึ่งพอดีคุณซีรีนเนี่ยได้มาที่ประเทศไทยแล้วก็มาหาเราพอดีทีเนี้ยเราก็เลยอยากจะสัมภาษณ์พิเศษเขาเกี่ยวกับที่มาที่ไปที่จะมาเปิดพิพิธภัณฑ์ที่สะสมไนกี้นะฮะซึ่งในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีรองเท้าไนกี้วินเทจนะครับปี 90 80 70 เนี่ยครับมากกว่า 2,000 คู่ My name is Cyril Cohen-Solam. And I'm come from France, Marseille. I'm here in Bangkok with my friend. Yes, my bro. เป็นเพื่อนกันแล้วตอนนี้ เจอกันอาทิตย์หนึ่งเป็นเพื่อนกันแล้ว And I travel in Bangkok for see him and travel into the country. Okay, Mr. Cyril, what are you doing or what are you business before open the Nike Museum? I work in the business, the very pure business to business on the computer. Sell and services for enterprise. What is the reason to open the Nike Museum? I think to create the sneaker museum in France, this is the first time in France. We have friends in Paris to collect before us. There are 2 or 3 members. They have the big place in his shop and the most beautiful sneakers in this shop. They are a model for us, but they don't create the sneaker museum. And in France, Marseille, this is the second largest city in France. And I think for the tourists, this is the cultural exhibition. This is very important for the tourists. And for the community too, the sneaker addicts in the world. This is very important to have a sneaker museum in Europe, in France, in Marseille. We create and we make a crew. This is the future of the vintage collector, the present collector and the future collector. Do you remember when you got first Nike pair? Yes, sure. I remember of that. When I was young, I think 6 years old, my mother bought for me the first Nike. The name is the Wimbledon Nike. Yeah. When I bought this pair, I think I am John McEnroe. Yes, it's me when I was young. In your opinions, what is the attraction of Nike shoe? Many words of the Nike. Nike serve the athletes. The slogan of the beginning of the brand. Nike since 70s, I think the brand fabrics the most technology all sports. This is the attraction of the Nike brand because this is the first younger brand on 72 and many sneakers, many collections since 72. You know the athlete Steve Prefontaine? This is the runner
Steve Prefontaine, the trainer of Steve Prefontaine, Bill Bowerman, the director of the brand Nike. He wear the first Nike, and after Bill Bowerman, he's in his house and he see his wife to make a waffle for eat on the breakfast, and he think about why the waffle is not on the sneaker. He think about, he say, and just do it. He was this kid from Coos Bay, Oregon. A kid they said was too small, not fast enough. They called him Pre. A man who caused people to stop and say, I've never seen anyone run like that before. A runner who never paced himself, slowed down, or quit. Pre really wasn't a runner. He was a rebel who just so happened to run. คือรองเท้าไนกี้นะในยุคแรกเนี่ยมันไม่ใช่พื้นวัฟเฟิลนะแต่เนี่ยเหตุการณ์นี้แหละทำให้เกิดพื้นวัฟเฟิลก็คือพื้นเป็นสี่เหลี่ยมก็จะมีในแต่ละรุ่นก็วัฟเฟิลเทนเนอร์วัฟเฟิลเรเซอร์ LDV LD พัน LD พัน V break also form waffle โอเค What is your opinion about vintage market in Thailand Wow, my opinion. With my partner Dries, we have a shop in France. We sell a vintage clothing, okay, on 70s, 80s and 90s. I think when I discuss with you for the origin of the stock, I think Bangkok and Thailand, this is the beginning of the vintage now. When I come in Bangkok, on the Chatuchak, and here at the camp, I see the same, and I think I see the beginning of the vintage clothing. This is here. คือจริงๆแล้วอ่ะของวินเทจที่เราเรียกว่าเราเปิดกระสอบเราเปิดอะไรเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากที่เราแต่เราก็อาจจะรับมาจากปากีมาจากที่ต่างๆแต่ว่าพูดถึงว่าประเทศเหล่านั้นน่ะเหมือนที่เคยทำคลิปกับก่อนหน้านี้มาแล้วถ้าใครได้ติดตามคือประเทศเหล่านั้นน่ะมันอันตรายมันอันตรายและเดินทางยากเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าค่าครองชีพต่ำแต่ไม่ได้บอกว่าคุณภาพชีวิตไม่ดีนะหมายถึงว่าถ้าเราจะต้องไปปากีแล้ว6 โมงเย็นเราต้องอยู่แต่ในโรงแรม เราไปไหนไม่ได้เลยคือเพราะว่ามีการสู้รบจะยิงกันตรงไหนก็ไม่รู้เรามาถ้าผมเป็นคนต่างชาติแล้วผมเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะผมมาเมืองไทยมีสถานที่สะดวกสบายคนไทยอัธยาศัยดีด้วยใจดีพูดคุยง่ายทุกที่ไปได้สะดวกสบายไม่ได้ลำบากมากแล้วก็ไม่ได้แพงเหมือนต้องไปอเมริกาประเทศไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นมีแหล่งให้หาของชัดเจนจริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆเป็นหนึ่งในที่คนหาของทุกคนน่ะให้เก่งแค่ไหนผมว่าก็ต้องเคยมาหรือคิดที่จะมาเพื่อกลับไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองเพราะว่าอย่างของหลายๆที่ก็มาลงที่เราOkay, last question. Yeah. You have many Nike in your museum. Yeah. Over 2,000 pairs. But I want to know what model of Nike you want. You want to collect, but you never to buy it. You never have it. What model? Just one? Yes. It's difficult question. Very difficult question for me because I don't have anything of Nike. But the first pair in my head to come, I think this is the Kenya.
red sneakers, made in Japan, circa Nike, 1974 or 73, I think. And why Kenya? If I compare then the moon shoes, this is the second pair of Nike. For me, just for me, the Kenya looks like for walk and run, looks like on the moon. The Kenya is the country, you know. Kenya runner, this is the best of the runner, and I think you make for the best to run with the Kenya. This is the same without the sneakers. Before you have on the 80s and 90s with the big hair for running, the red color of the Kenya, it's amazing, amazing. This is the color between of the beginning of the color of the swoosh, who designed by the woman who sell $35. $35 Yeah. and thank you. That's all. And she say, okay. You know, in the I think you don't care about hard or easy to find, but you want Kenya because you feel yeah, you feel Yeah. safe. You Yeah. want. Yeah. I know. Yeah. Okay, I understand. just you feel. You're feeling. And, yes, and I never seen in my hand the pair. Never seen on the Nike OTC. No Kenya. Finland, yes. Maybe I can help Sting, you find. yes. จริงๆแล้วก่อนที่จะมี Nike เนี่ยก็คือเป็น Onitsuka Tiger แล้ว Kenya เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งชื่อรุ่นว่า Kenya ของ Nike ที่เป็นผ้าล่มสีแดง แต่รู้สึกว่าเขาบอกว่ามีสีขาวด้วย แต่สีแดงเนี่ยสมูทขาวเขาอยากได้ ซึ่งถามว่ายุคนั้นน่ะมันจะคล้ายๆกันหลายโมเดลแต่มันอาจจะแบ่งแค่สียกตัวอย่างเช่นโมเดลอาจจะเหมือน Kenya แต่ถ้าเป็นผ้าล่มสีแดง Kenya ถ้าเป็นสีฟ้าจะเรียกว่ามาราธอนซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมมี Onitsuka Tiger โมเดลมาราธอนซึ่ง Onitsuka มาราธอนกับ Nike มาราธอนเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ต่างแค่สัญลักษณ์ด้านข้างที่ไม่ได้เป็นสวูทแล้วก็พื้นด้านล่างเหมือนกันแต่เปลี่ยนยี่ห้อที่พื้นแค่นั้นเองเหมือนกันทุกอย่างเทคโนโลยีซึ่งเขาอยากได้ตัวเนี้ย For me, this is amazing trip, amazing meeting, amazing to see my friend, my brother. Very amazing. See you next year. Yes, thank you. Thank you, my friend. Thank you. Okay. Cut.